Мэдээжэ манай уран зохёолшо, журналист, Буряадай арадай поэт, Агуу Илалтын дайнай ветеран Арсалан Жамбалович Жамбалон. Ага нютагай түүхэ, домог, соёл, уран зохёол тухай энэ хүнэй нэрэгүй бодомжолхонь бэрхэ. Бэлиг түгэлдэр, холые шэлэһэн хараа бодолтой Арсалан Жамбалович уран шүлэг, үгүүлэл, туужанууд соогоо түрэл нютагайнгаа түүхэ домог магтан түүрээжэ бэшэдэг байһан. Арсалан Жамбалон 1924 оной майн 28-да Могойтын аймагай Ага-Хангилай һомооной Хуулинда гэжэ газарта түрэһэн намтартай. Зүгөөр ерээдүйн ехэ зохёолшоной бага балшар байхадань, түрэһэн эхынь дүү Жамбал гэгшэ тэрэниие дүү хүбүүн болгожо үргэжэ абаһан байна. Аза талаантай, буянтай хэшэгтэй энэ хүниие дахажа, удангүй дүү хүбүүн Сэдэб түрэһэн гээшэ. Тэрэнь хожомоо бүхы Буряад орон дотор суурхама үндэр бэлигтэй уран шүлэгшэн болоо һэн. Тиигэжэ нэгэ эшэгэй гэр соо үндыһэн нэгэ айлай хүбүүд уран зохёолшын бэлэн бэшэ зүргэ харгыда шэлэжэ гараһан. Арсалан Жамбалоной уран бэлигээ урган хүгжөөхэ хэрэгтэ Агын талын алдарта хүбүүнэй нэгэн Жамьян Балданжабон тон ехээр нүлөөлһэн. 30-аад оной эсэс багаар элитэ уран зохёолшон Жамьян Балданович Агын нэгэдэхи дунда һургуулида түрэлхи хэлэнэй багшаар хүдэлхэ үедөө олон эдир үетэндэ уран зохёолой амта шэмтэ зүүлһэн ха. 1944 онһоо эхэ ороноо хамгаалга тухай рассказууд ба шүлэгүүдээ толилуулжа эхилээ. 1947 ондо «Эдир ленинецүүд» гэһэн түрүүшын ном хэблүүлээ һэн. «Буряад-Монголой үнэн», «Агын үнэн», «Забайкальский рабочий», «Ленинэй туг», «Агинская правда» газетэнүүдтэ элдэб тушаал эзэлэн ажаллаа. Мүн Агын округоор «Советская Россия» газетын штатна бэшэ корреспондент байһан юм. Округой радиодамжуулгын редакциин ахалагша редактор, толон һониной таһагые даагшын тушаалнууд журналистикын талаар ажалайнь удаадахи шатанууд болоно. 1950 онһоо СССР-эй уран зохёолшодой холбооной гэшүүн Арсалан Жамбалович Жамбалон нэгэтэ бэшэ Шэтын уран зохёолшодой эмхиин бюрогой гэшүүнээр һунгагдаад, олон жэлдэ ажаллаа. Уран зохёолшон Арсалан Жамбалон олониитын хэрэгтэ эдэбхитэй хабаадалсаһан юм. Ази болон Африкын гүрэнүүдэй һаналаа нэгэдэлгын Совет комитедэй эб найрамдал хамгаалгын Шэтын областной комитедэй гэшүүн ябаһан. Эб найрамдал хамгаалгын Совет жасада туһалха окружной комиссиие олон жэлдэ толгойлһон. Арсалан Жамбалон 1950 онһоо уран зохёолшодой холбооной, мүн 1958 онһоо журналистнуудай холбооной гэшүүн, 1984 онһоо Россиин соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ, 1994 онһоо Буряад Республикын арадай поэт гэхэ мэтэ олон нэрэ зэргэнүүдтэ хүртэһэн.